The Mandai Agriculture Subdivision of the TTAADC hosted a vibrant vegetable show cum competition at the Khorang Community Hall. The event aimed to celebrate local agricultural excellence and encourage farmers to adopt innovative cultivation practices. The ceremony was officially inaugurated by Jagadish Debbarma, chairman of the TTAADC. Accompanying the chairman were several notable figures, including prominent social activist Jammu Debbarma, Mandai Agriculture Superintendent Pramod Debbarma, and departmental officials. The community hall was transformed into a green gallery featuring a wide array of locally grown seasonal vegetables. The competition served two primary purposes: rewarding farmers who produce high-quality, high-yield crops. In his address, Chairman Jagadish Debbarma praised the dedication of the local farming community. He noted that the TTAADC is actively working to bridge the gap between the traditional farming and modern technology to ensure food security and better income for rural households. West District Agriculture ni je Deputy Director kok samani Kokborok bai slai slai. Oboni se kwbang hukbarni beparo kok sanani tai kwrwijak. Chwng bahaino tabuk twrwk twrwk ma hwnkha somaj poriborton wngnani nangkha. Chwng Tiprasarok actually somajtantrik, somajboddho chini Tiprasarok se. Wak masa bwtharkha khe agi kamio chwng chwrai tongphuru nanasong parani jotono thumwi kebo bazaro wak phalya. Rugwi chalaio, mui bagwi chalaio, aswk khai cooperative chini bisingo. Tamo khai tabuk ang sana muchungma hwnkhe, oro agriculture no twiwi hukbar no twi je kok samani chini deputy director, bini sakai bo saka, tabuk chwng bini kokno nangkukmani hwnwi khunju twi khwnawi bwkhao thwiyasa jora chobwi tonwi bwskango samung tangkhai nwng aguk mannai. Tabuk kha sinani kha siya, obo nini uporo se nirbhor. Nokni uporo se nirbhor. Kha siya khe paikha. Bharatni puila Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru bo ek loge chini agriculture no hukbar no tisamani bagwi Joy Juwan, Joy Kisan, ek loge mo kwnwi slogan no Bharat borso ni borok no teibo onuprerona khainani bagwi, teibo bwkhao nangnani bagwi mo kok sawi krishi biplab tubukha Bharoto. Omo kok soi pocket o rang tongmano kwbangma borok tabuk kheto khaina nailiya. Kunu kunu area hwnkhe, baga hwnkhe, je khainai 20 mon thaikhe 17 mon, 25 mon thaikhe 22 mon, 23 mon hwnkhe je khetoni malik. Kunu kunu somoyo hwnkhe nwng buro khaidi, chwngno haino khairidi hwnphano. Mwkhwi tongma haino bari kotorma. Nwngbo khaidi, nwngbo chadi, anobo kisa charwdi hwnwi chwng kisa seremao sogwikha. Khama silainai. Tini oro ang puila oro phai achuk phuru. Ekdom nokni bwskango ma babuni mwkhang naharwi ang bwkhao yok yok wngwi tongo. Ang himwi phaiwi kainai bisini Chargoyani anchok kara borok gwnang Darajani mwkhang nung nukphumani nukya. Achugwi tongkha kunu jagao phano ta. Ulo jokhon sokat yapharnani hwnphuru hwnkhe Rajendra Debbarma kairai bisi Chargoria hwnkhe tei sana nangliya, bujikha, mo Darajano phaikha. Tini oro je sokat manairok kebo ang siniya kwrwi, Ojoy, Kathiram bisini Udui Kobra kamini, Ojoyni bupha, Ojoyni bini jetha, Ojoyni bini thakur, Joto jagao thangwi ang chajak nwngjak tongjak kaham khe sinijak. Bobo tini khoroksa sikla. Mo amchaio hukbar khaiwi sokat mankha. Tei khoroksa chini Robicharan bobo Kathiramni no, bono bo ang kaham khe sinio. Samaya kok ang bono siniya se kwrwi khe bwle. Animesh REDC ni Balojung ani yago chini Mandai Khama. Animesh to ani busuk si. Animesh ni buma, Animesh ni bupha. Abo nugwi utsaho wngo. Hwnkhe tabuk mo kokno sana naio, buddhi maya khai buddhi phurungo, buddhi nana nangya nwng si. Paithago ang khoroksa bura thwimani jorao bwsano nungwi kokbiti kwlangmani kokno sawi no paisinai. During the event, officials emphasized that such exhibitions help in identifying the most productive varieties for the region's unique soil and climatic conditions. Reporter Bimolin from Mandai, Chini Khorang.